أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وآله الطيبين الطاهرين. بتنقلنا على بلقاسن كيسن الشيطان ولا شيطان نبي سوى سرجولا بفلولا على تولا أتمم الدنيا للآخرة نيمو تيوتي بعدان لا سالكيسون نيمو كي النبي يمرنياتون كوي anin kilariyamu la kuntiyo wala mu muhammad ti anin muhammad la dimbaya nyimalu wo ko lamba dingolu nin alnata murun ka kacha famandi on kata do mandi mi ya sabu wala mu hanbi be do ko do min ke kan hana sa do ya nyaawnya man satalla la nyin kun ko to min ay adama dingu be le sasiko isbara wo kun ko isake bara lati wo kun ko nyinto man satalla la kun ko de kun ku balamu kili wo kilin isa seno keno jele andu ye seno sene ke yeba tine kuntula nyamale ko ate ala ka fonyi nyamin doron niya tana min lafita ka tine jama soto alla kunko dunia ko damato mbe dunia dile la kenya la min dia tanye ni min lafita ku seno la fanan ka tine sonte alla kunko to mbe ajama bale dile la wayatinna famo kada do manding ntata mabe gamole to gamu mi alon ko ginan nin ku mo aba sanji tanjam le kono ntolla mabe ye nsutiya ta sanyin ka fugo gamolo mi alon nin ku musilan ndari ta lale nin awato sita be katara pare ne purgata mabe ye gamu yin keta Oslo atondi Barcelona le Spain memu gamo tokotolati memu anyaton koti wala mum fawdo ma alfa ba lonna ba mo hormarimba mo bunyarimba mi ka fay ko alhakkebe ko nyin ko ma kalamta nyamin birin afolo akata molu bulu dewoti molu minni alonko ye alaji kebe mota ikaramo mati akete bulu de woti bawo wato la mo dolle be keri minnu ka foye ko alijam fa gamola mo ko gamo ke alijam fela bawo gamo kila nyima make mole famul tola ko musunni yolleti ye famul tola ko tolube mo folo lu sinnolle no kan wayatinna kuwo kuniya tare tol ko kila nyima make imanta sunna kawo ko ke anne momo yebo ko ke kan ibe moli kelere kay bay wodin krato na kilo bakan ala gamado ma beta je basomi ya fu mo bulu kana fene pour moli sina alquran o karan jannin gam wato be sila basatiyo nginata la baso bondi mol bulle ko ya kana siya kan ala baso samba aje ken sayandi bar wodin karatu doron bawo ko ala kamin fo doron in tansurullaha yansurukum nin ali ala de ma ala bal de malale modo na tawakkili kala na fulo bonni ka basado sambana mi alon ko athar wa anqa aseniyata ala seniya nya tobenta anyi nyata katambi wodola mi yalon ko amari ko kila nyi mala mawlido ka kadama tele basote fene la woto misali dinno moti doron ko nyin ko ka inne fo doron man kana lillahi kana allah la mo ni kata alay ala be kelele akole yata kebe bun to nyama bari molo mi yalon ko mo kendo lo mo andu molo min be dankene harin allah andum ala limaniya lo min kan wala nyinti ala ko nin kila la ko aman sila lawmata la'im malundir la woto atebe woke la kata nyaaw nyam wayatinna alman ala dunya lama andu alman alay sima ya badi ala ni jadi saho ayate siti ala fuwariya kan gamote bayla ala soto kan gamote bayla akota aya murun di mansatallale kan aya murun di mansatallale bulu andu momo isembeta alala isalon ko itamari de itel musembilal mumi be nyimati katu isembeta mansalla mi ya famtola ko allah la ilaha illa huwa al hayyul qayyum
la ta'khudhuhu sinatun wala nawm man so mi ya lon ko man sakilin ma teleti man sakendo min belorin sino ta mutala sako yinko waya linko ta mutala sako sino waya tinna ala kato katanginti abekelal doron tonya gama folo onte mamma be woto bari tumo minna aninga nyo kalamta ay gamo la kenya fo nyinka ko he ila gamo de aninna gunjurbe gamo ka tembele do biye bawo ika fa ka wato minna fana ka ko nyama gunjur ngo bar nin ala endema ila gamo wato nabina sila ya fo nyeme ma be lalale andun alla wo ma ko retutan kanne wallahi do ngam ba timando kan hani kana fo be min kono adum be ala dal na fara sen notindi madam balorin ngama be gamo nyenna alla kolum gamoti ni adama dingo adama dinje amamma be ala andun aketa fam buddalale isalo adama dingo ninkumu ala bita fam jelale do man dimba madama be kam mo be ga ko hayya ala salati alna ni ba soto ay salo kam hayya ala al falahi alna ni ba soto ga ko mante to fondi talaje bari ala kullin kebe ala kato kele hanbe bi min kono kata kilimo le be kering bari yinka momin nga kenyina abu nyata bake katu anin ku balle benta je mo doli amira fanko moltinala bari amunta ko nida Allah alla kiliro ko ay min fu annabi allah ibrahim ko adhin fi an-nas bil hajj ibrahim salikilo ke ban yemol kiliye na hiyoto ibrahim jahalta ko alay ko barantela kan so fitano mol be la nyadi ala kay doro min be ka wolum kiliro ke doron nte ala be la kilir kam futandi lale lafta futa dawada waya tinna biri nyinga mo be na falola bi nyinge nyina ngayinne mira ko a be ko ala bakile moli siyaje ay nte kay mbe min kala dum haniya tara molulu wala na tanga tanga gamoke ko be belorin ala e wonyen talaka ke ku kote manyan abaila nakafnyo ma kilim bije mbe wodi amu fola woko ay kebe wato minna ka fay ko afaran kany fonye ko yalon tabla wa tabla anin amollomu alinga tanu ngamoke minnu lafta kana gamadula binala bar ala yalon nyinanta moy siya min kaye ay mume be terenne bare ngalon ko ala ko be wala nyama ya alu wala yu'la alayhi ala ko ka cikale fembe ka cikano ka tambi ati ala ko kam wayatina nyinga mo han bi ni hakil bulando kay ka jasiya ta je bak na lonna balu ma beta je mimbe ko ka dafe ala yalon ka kibaro mo le birin na ka nyomo telephone to hanin telephone sando akaka ta gambiyale ngay du garni tata isafutam fa wala kordari mo kono je mol konto je ko to ma bi yani mo ko to man biye adun ayakila ta dafa je bari ala na tan de man nin anata ben nyinga madulato anata ke motimi yalon ko londo dun lalamu kawando dun lalamu hikmatu dun lalamu fasaha dun lalamu e do ko lalamu man satallahi ko ka mba fala fana ko baraka baka allo nyaani nyaata baki mbe ala dani la fonnin ase ben gama ko tan to sakko na se ben fanan nin ala endema jari nyin gamola mi yalon ko imam kebe ka wala ke tondi barcelona samosa lafta jannin ka ko dande mse hakili bulando ke doron ka cha dolla min yalon ko ngeke o din krato bari jannin be dunno ka jafanan kono alal kebe do ma bi yem fama do malumu usman akole atambul bake nyinan amamma be ye ballan juro le asabu o lan juro dum bela dan la forsa soni andi aye anim lan juro tiol mu me be ba dan le gade sahola anim firin wani yirwa kenya mu me be nyama anyanta ma be lan jele barbutun kuya tinna mamma be ye adama ding mu katalalati kato timmandila anin akela wala mu man satallati subhanahu wa ta'ala na kajami yalon ko nse hakil bulando dos keye ngendin kraton tolla kajalo taminka wala nyenti adama dingo man satallale ya kere ala dafemal mu mebe kono ka fisamanteya di ala fisamanteya mi yalon ko amadi dafen kotenna waya tinna ala adama dingo danya wonyama ati ala fama sabta kay tandiro ke ka foko nte ala adama dingo nyimminda ngada danya timmarin balla
nata hakilo le ki adama dingola waya tinna man satalla la diamun diro mu me be katara lorin hakilo le kan ni alqur'ano jibe wati wati afala yaqilun fayta hakil ma ya laba afala ya'lamuna fayta lonna ba afala yatadhakkaruna fayta kawandi laba nyimmu me be tu abelorin hakilo le kan waya tinna hakilo bunya tabakal muslimi ala karola annu islamu ya hakilo bunyale adama diya fana hakilo bunyale adama dingo ning ay ku woku ke andum amake ning hakilo la ama hakilo ke je doro mbe ka fale ko nyiye ko min ke ay hakilin tayyale ke akot na kakalo ta gindin kra kambake nko man satalla la kumo min aya gindi adama dingo lukan aya gindi nyin kam adama dingo hakilo fama jato se wodu nuno woto nin ala e fenjindi adama dingo kan mi ya lon ko adama dingo ya moy bara hakilo matano ya fo modo fana hakilo matano woto kudan tan ne bije imma mim fota ko ala le ya fo mi ya fo moli hakil mali atele ma fo ku atemi fulan jam ay mol moyri ni kula atafam mim moy bake saban jamu ay alafta mol landila kula mi ya lon ko hakilo ma mutano wo jahalo sina wara mul kay sabo ko bari nyinna ko jahalo warata bake bari mom be limani ari alala ni ko e ko ala nin ala kila ko ma yakunu lahumul khiyaratu min amrihim mo baka sura ko den so do madame ko ala ko ala kila ko nko hakilo wolum ko timi yalon alqur'anu jita ka hakilo le bunya akal alqur'anu jita hakilo la bunya le kan woto hakilo le nyanta katama kuwo kuto man satalla la karola nko ni atara misalim feko adama dindo nata koyeko ala ko tenne barinte ko ten hakilo tamandi ban e nyanta jamale la moy la nyimfulo kono man satalla ko e tenne anata ko barinte ko tenne wo adama dingo se bunye fe nyaonya ase ware fe nyaonya ase kuliya fe nyaonya anin fonyo man kanyam fonyo mi yalon ko ka niyo ji wala mi yalon ko ala le wo fonyo dada nin ala wo fonyo mutabitala le wata tente fendi ala la kumo nya wayatinna nyanta kamin do kundi baki ala la karola wala mu hakilo nyanta la ay tamaje kenneke katunin hakilo man tamaje mbina kuwolu mutalanyi ke Kenya la mi yalon ko amam beteya mbina kenin Kenya la Kenya mi yalon ko abekele hakilin tayya kuwolati nin wo kata doron masibo bin tarala nko ni murunta alqur'anu kan kabirin afolo fa labam fenti je mi yalon ko hakilo te sunna no ala fenti je hakilo te mi mutalano katu niya tara alay alqur'anu gindi adama dingole kan wa adama dingo dun janning alqur'anu binala kan at ala wasuta adama dingo mi wala wa nafsin wa ma sawaha ngalta niyola ninga da kenya min nyama fa alhamaha fujuraha wa taqwaha ajawmanin abetama ngamu mebe itandi adama dingo la ngaki hakilo kon hakilo ka jawmanin betamalo sawu ikata muslimoti walle manke muslimoti nim moye ku jawo kenya le kalongo ku jawolom ninga ku nyima kenya le kalongo ku nyimalo kunyima kela bika wo fon jato jibe bari ka ko fon jato le jibe woto momu mo kendo le tinia ka ku kendo ke momu mo jawale tinia tara ka ku jaw ka ninga farle andiko alimamu wala alquran lonna ba hadisi lonna ba aka fundi ka molufa mbe mina fala la ko to ku kende kela lo mbaba ku jaw kela lo mba fala ko ku jaw kela lo ka to adama dingo le bunya ta fe wo fenti in dunya kono adama dingol mu karama fe ngoti man satalla minda woto niye mu'min jakabe wo fala haniya tara lonna lo matife almamo lo matife alon ko wobe min ke kam kuja wolo bandinga moje mi alon ka te salla ta sunna mam fe wo fe lonna muslimi ala karola ngaje abe do ko ke kam pour kam molu balundi alo kero min abake kan jawmalum ba fa betamalum naam betamalum ka to kunyima ne be ga kenwo ku jawati ku jawe do yele man le ate kunyima bar kunyima ka yele man ka ku jawati wo buga kenwo betemaya ka tule doron haniya tara abe kala umla nadara ko do timi yalon ka dabe ko liyar ba ka man siya bake nko woto adama dingo hakilo nyantale aya mura aya kannandi ala silo kan aya kannandi alqur'ano kan aya kannandi kila nyima la ko kan
ko nata adama dingo kan niya tara hakilo walile andi maji alqur'ano le kono ikoye mo ya fo wote salon ko inna fiha inna abo ko to wala ga he bari nyin ko fukkan ak kerkero taragi nata misali wodi ko wato le tambita mi ya lon ko moli e safero ke wo moli min ni safero ke nko ye fe wo fe safa be mu to nyaleti wo molu te faniya safela mada man toliye wala fonya wo molu nyela wo ko mutawalati silanga beko ni wola wo kitabo ye kuma fo min manke to nyati mbe wo to nya yandira mada me konyel ko waliye mi wo min fa be mu to nyaleti andi yellandi walla minnu ka fonye ko ye min fa be mu to nyaleti ka to wal mu to nya molleti minnu ka wo fonye wal ni nyama wo molu je min yo kitabo safa abe ko itebe bi kitabo min sabe sangi kemeluli e ko mala ikonye ko mi ye wo kitabo sabe to nyamolo anene bi ka faniya ibe o sabati ndila no nyaadile ko anene bi ka faniya ibe o sabati ndila no nyaadile ina man tara asr ke jamani kelim ina man tara wati kelim imam fenje mi ya lon ko asa sabati ndiro ke to nya ko nyinde abu anene bi ka to nyafo anene bi ka faniya fo wo ya tinna nga kitabo nginu bunyange chika ntoli famu ma kalam dar bar nge chika nge samba nge tembendi anin kitabo mi yan ko la yatihi al batil min bayni yadayhi wala min khalfihi bataro bikana ko mala bikana nyato ngini al qur'anu tembendi madama alay al qur'anu jindi al qur'anu to nyalum ala kunum to nyalum ala bi to nyalum ala sam faniyane ne kilinte dunnano al qur'anu ko ngana foko adama de faram bi jay kitabo sabe woni wo alqur'ano bebe martaba kilimo bebe tembere iman nyoda wodo silan woto adama de mo al adama diya hakilo ya sambale ala noro ya sambale ala miro ya sambale ala londo ya sambale ila al uluhiyya kata alayat aya sambawala madama ay kuke alay min nyoke ay kuke alay min nyoke bal muqarana se de nyoyake tembendi nyoyake no ala la kumo ani wo adama di wala kumo te ni atara hakilo sonta wala woto hakilo asonta fulan kafiyal abe ko ala isa fulan tarandi no alale madama hakilo sonta ko tonya mo bi mi yanon ay kumo fa be mu tonya leti wote isa wo mo ye wala makamu kikala ya samba kanin ala fa mo jato tembendi ayatara dum ala anin fente tembela no kabirin ala ko mu mebela fi sifatihi ala alaya man kutoto fi aqwalihi ala kumolto fi af'alihi ala barolto fi dhatihi ilahiyya ala alaya jatoto anin kilinta kangen na no woto wo ala kerkerro ke mola mimmu muhammadi wo muhammad abanke tanyeko wo muhammad mutonya moleti woya tinna birin ayedan tanya ko alale yin alqur'anu dinna lata ko alale adiya biga fay ko muhammad la alqur'anu mune landi wala katu lata ko muhammad tafaniya yo nimo alqur'anu nata mi yalon ko yele mote kala no wala andum atfaniya fala wo alqur'anu konyeko وما كنا معذبين تألنت مويا كان كتلا حتى نبعث رسولا فرنا كيلا كياكا حكيلو بيبي سنة ولا لي من ياتينا على بمو بوسلا أما كباري من ياتينا على بمو سمبل جهنم كونو فلان كفيا كان آترا أما كباري كفايكو فلان كفيا من بيت برين ينفوتا دون مو بيالون كو تونيا نياما القرآن أي من فو ولم تونياتي موتي كان كتلا ميالون كو على ما كباري موتي ان كان كاتلا دينو من سيمن جنن محمد بن الله صلى الله عليه واله لنا لبي لمو الا لبي كلام تمول ممبي سندكو مول بي بالو كان ساكو مكان كول قريش ان مدينه كول ول بالو كا وواتو فتره لكون ولم انقطاع من الرسل كلا ريامول كنت تري من تركير وواتو كلا رياموتي mi yalon ko alay woki makal mi yalon ko ala ko be lori makka be tamo kan kila yimana na ki wokoto wo kila ya motije wo ya tinna abulu ta mol min nukono akulu ta mol min nukono e ka fo ko ummatu ummiya karambal kafo
ate kunuta wala kon awuluta wala kon bal ate muhammad fa sallallahu alayhi wa ali rasulun ummiyun amu karam kilalati min mukaram baloti nabiyyun annabiyyun wala ummiyun karam balolu muati aw kita mol min kon fana mukaram balo walladhi ba'atha fil ummiyin rasulan minhum atele karam balolu nyon karam balo ta ya kikam wato tumo min na nyin karam balo nata ki nyin molu kan ala molu taraminela ada jawol be bulu mina jawol be bulu ku nyima kebe kono yobar ku jaw ke siyata bak balu kono ku jaw ni akada kelinti atoro ka kemelti adama dingolu ka wayatinna fasha fihim shurbul khumur dol mimo wakati la do koti dolo min na fay mane be kala nyami kila nyima la saibo dol bi je min ya lon ko kabiri limane da kila la maga fama jato kono foy tata madina ننتمو تمدلو كمو فتيلي كافو اللهم بين لنا في الأمر بيانا في الخمر بيانا شافي على بانكندري كان يدور لك وتو بانكندري يعني ما لبا ودول كده كيلا لأقرب المقربين من الصحابة على سايبو دول فتمو من على جندي كان كافو يكو هل أنتم منتهون فالتي فيولا دولو من ونبا يكو اللهم انتهينا على غنفيول يكو واتو نمو منا و آيو جيدا قال دولو بلا wolun dolo bonta madina fangono fodolu ko aka jiborta ali mira de fodolu ko aka jiborta haniya tara man ka jiboro fawti barika wala fo asiyata bake dolo min bonta madina ko waya tinna woto tumo min na ale nyinki lariya mota ayaki ay alqur'ano diala wo alqur'ano ale wala chika kila e wala itandi ko woda malum tonyati mi yalon ko fembika dunno wala min seke bataro yele mo buka kenoje tinya na buka kenoje bar kila nyima ala do ko be kata walati ka alqur'ano itandi molla ka mol fahamun di alqur'ano la kila nyima la balu kono moti je min sa foye ko alqur'ano ning safiri femul alqur'ano ning bal kila famu bitala wato minna sallallahu alayhi wa ali aman alqur'ano famu jato safiri mo tuje ko be mbulu biite nyami nyimmin be mbulu bitan tinyami safaro la karola ne dino la tarikho jibe amuku kutoleti mi yalo ngo kila nyima make andum amatu almuhim alqur'anu nyinno mutonyati mi yalo ko anene tele mana no wol da ma andu way nyinne fonyuko nte mo yan kan katela fonya kila re amukina silan modun na ta safaro ke kitabo dolla wo kitabo lu wolun na ta ka kuma fo mi alquran wala kumo wali wo kitabo nga misalim fulataje kitabo do ko muhammad sallallahu alayhi wa alihi awuluba abitadi mbala kon do ko afulu fa abitadi mbala kon nko ninga hakilo tamandi ngindin karato madama alquran nata kadiyama hakilman le afala yatadabbaruna alquran فالت القرآن دبر لك جيبا أم على قلوب أقفالها فدوم صندمول بسرون دين نبا القرآن كو على تمويا كان كتل فنا كلا ريامو كيكا كلا نيما فما بنت صلى الله عليه وسلم أفما بنت أيا ترى أبابا ما كنو كارفولا كلا نيما من ترى وجودو كنو كم أبسول نيامي أترى تامو لاسمو كان kila rea jia kan afana fahani ababa kono karifula doron afafata kila nyima nata wulu kar sanji woro kono abafata kila nyima baluta wala nyama katafo asiyo sanji tannani dala kabira sutiya sanji tannani la wala sanji tannani kono man satalla yaki ayaki kafaye ko ila molu iwuluta minnu kono jalam batulal dol minnal wa'dul banati minnu kafrelu musol kende sare wo jiko min bela andu ay tandila fanan kon nasu amama allah sawasiya mol bele kan alaya momam fe saya moti quraisin kamam fe saya moti ay wo fokila nyima sallallahu alayhi wa ali asiyebe sangitanna anata ya mar salola ya mar sumala aya ya mar hijol aya ya mar barani makel ala yinyi tandi atakila lako ma kunta tadri mal kitab wala al iman janni nyimbe kila imanum minum kitabot imanum minum liman ya fawt
silan nkonga hakilo tabanga ke sumandamati fenna ala ka min fo anin kol min yalon ke bekere nin ala konte moyan kan katila foniya tara kila kiyakan kila fama fata ayatara kila siyo ababa kono karifula nin kitabo nata min sabate ko wo kila fama bita jahannama kila fama abdullah abita jahannama mune atinna bitala jahannama isafo katu afata fulan kafiyala kon wal hakilu tamandi jamba ala min fonya la nasso nte moya ngagati la fonya kila kika kila min nata purka molu bondi filibante ya kono akita siyo sangitan nani bar jannin ataka wulu ababa kono karifula afafata menan ala ba fasa mala jahannama mune ya tinna ala be afama janila ni ko nya inna allah ala kulli shay'in qadir ko na'am alam ko mu mebe kan no lale bar fo ala ke ko be no lati wo batinna la kumolu ay falimba ala la sembe soto wo batinna la tilimbaliya ba ala la sembe soto wo batinna la faniya fo ba ala la sembe soto wo batinna la moto nyema manya min to nyela ba fo wo be kelal ba ati ala min ko inni haramtu dhulma ala nafsi nte ala nga tonyero haramiyan dim famo male waj'altuhu bainakum muharrama nga kal damal tema ko haram remote fala tadhalamu tal damal kana nyotonye ni atara kila fama fata atara kila bab na kono karifula mune yatina ala be yankan katila muna na ba sambal dim bakon aba famo kandandila no nyaadile abe alqur'ano jindila no afawo kanya dile abe salla no nyaadi abe sunna no nyaadi ayatar alqur'ano manji kandandiro manna e sumo manna salimanna tumo min ataba balori atara wodin kirato ala nyimfonyi alqur'ano na kola ko mbika moyan kan gati foni kila kika ana kila siyobe sanji woro anama banta hakilo ala tamandi ban mune yatinna ala be kila ba sambala jahannama katu isafoy ko afata fulan ka fiyala kon yakhsara bar kasaro fil adama dingoli fele filite ye fam filije man son silo tamanle man pare kan no maro ni koy jamale nyim fale isafoy ko hadisi kitabu kari wala yafa wo mi nyaadi la wala hadiso mi ya foye mi hadisi kitabo sabe asekeno atefamo jato muto nya fola leti atefamo to nya fola lo mwati barala ke to nya fola di akafenne sabe min ako ayamoyle ala wo moiro ayamutakarila wo ya mutakarila katafo kila nyima bala wo sekeno faniati le ni ko karile ko kari ko kila ko ababita jahannama le mba fara hadis safela nye ko yakilo tude kila batita jahannama min yatina katu alquran wala aya ko yole biye ala nas ko yole be la reka ko wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula mbuka mole yanga ngat fona kila kiyaga ikila jamale kila bakan walladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum karambalo dinan tamul ngakila ki kam mimbo de fawla kon wo ba kila jamal ki ta kan afa ikwa bita jahannama naam abita jahannama nyadil afata fulan ka fiyala kon abe fala wato minna baba kila baba kon karfula abe kala no nyadil ha hadiso le hadiso fo minnu be ka fo ya be mu to nyalati ba ha dol man ka to nyat nyini mu wallati wo faniya hadiso lom nyunuti faniya hadiso lom nyuniti miya safe mavo ko faniya folalom barala nyin kitabo ko na nyin kuri o min sabeye wo mu faniya leti ma yakunu lana an natakallam bihada aman danya fanga diamu ala fam man nyin bola nemo kono ninga moy do nyenta fala ko hada buhtanun azim yimu faniya fi balad yamin la kila bama lata jahannama ni afama lata jahannam banninga ida salamna jadala ninga nyin ko mutan ko ha wala nin ko hadiso min fo wala to nyaati nin karo bina hanbi kila nyima birin awulu ta fo aminta anana man sala anana man so
atutala wonya ma fo asiyo sangitan nani ni ya tara alaba fa sambala jahannama mi ya lon ko wo fa tala ta kila ba kono kalfula mun ya tinna ala ta kila fa ngin kala biri wuluta mina ne be ka sali fo asiyo sangitan nani wata ba konti bola kan nin to nya lomu aba fa konti bola salbaliya nin sumbaliya kan nin fulan kafiyaka wato kila fa ne ba konti bola le birin awulu tawato min nafasi yo sangitan nani abe baluwo min kono amanke muslime ya baluwoti bawo sangitan nan muslime ya baluwo na ta kila nyima kan sallallahu alaihi wa alihi ni na te lota ngin din krato mi ya lon ko asita hakilo kan ay nyimu ta ko kitabu ciyo ko ay min fa be mu to nyaleti kitabu mim hadithoti ay min fa be mutonya ni siyasa mbagin din krato ala kamin fo buhita abi bahtil ba'ar atalona be min fola asemin no wala min ta nyakuya ala sulam bawtika ay wuri kan ay tandila ko yanyin kuma wa minna wo man ke misilmeti wala tanin tan ba salafu salim mama ay kul konti kala be min adama dingul kila min fe be ko sanjo ibe ko sanjo folo ni alaba mo man jamaati ko betema be bele ko jawma be bele ko kila nyima fanne bi abu lahab wo wuluta makale kono andu alay soro jinni min ka danka hanbe bi min kono woto ila ke foloti anila ke laba to man important min bu nyata jangolam foyi alla kumo ya mo ila bayano mala ba aman ya alla kumo mo ya mo tayano ma isalon ko itelo moti mi yalon ko be alla dunyo kono sawabi kata mo foloti wala kata mo laba niyatara ala be kila nyima ba sambala jahannama ka tu kila nyima ba fata fulanka fiyala kono mina na ta kila nyima fanan konti bola bal wala ay minke jannin kila ya janni ba kila ko kila janni bi alqur'ano ginlaka hakilo te sunna wala moti je min se son wala hakilimati je min se son wala isede yindin kirato ha nyimu ala qudra itlafo wa imafo amu sifatun azaliyatun qadimatun bi dhatihi subhanahu qa'imatun bi dhatihi subhanahu wa ta'ala ala noro man kutullo wala tabe bamba meta ko atala fo meta nyame itlafo ma ke hadathu ku kutoti bar wo qudra mimbe ala bul fo qudra be ala kala to nyir lalati ba wono ro min be ala bul wo sembo min be ala bul fa ba kala faniya fo lalati ba na atakala wutumuk ako ma yubaddalu qawlu ladayya kuma bika falinta ala bu ni na ta kitabu wala min tombonge la ninga foko wo kitabu wala be ko alqur'ano faniyati ye nko nakashako ni ya tara misalim fe mo koye ko mbe sirin nene be sulolu jibe la sulolu min be wulo ko ka wu be wulle be feko likel mbe sirin be jibe la sula musike ba kilim bulo be laring ala sula ake kambano buloka sula kambano sulo mi yanon ka man koto bar silan sula sungutu nin kilin nata birin kambano e woje wala ko anyabo aya bulo ay nyi musike ba mo bulo bondi akan atata o sula sungutu nin no kan ay woje na kabila nata yimbulo senda koto waya bulo sela alon ka jeno ke su awuru ta sulol nata sulolu ye dinkosin ye yin sare fo ateto ye berota ya bum fo ya fa ni wobe wo mu tonyale ti ba fa manke tonya ali hakilo da gibe ba tonyalo ba fo tonyande safa ya madama be kitabo leto kitabo miyano ka safela ne be ka faniya fo woto nyim faniya mu tonyale bawo hakilo to sonna nyinna ko tonyalo hakilo balantala mune atinna man satalla ya mari ثمانية أزواج نونو سيبين ولكن كن سوولك قربان ولتي سكت تاميس ولتي نيكله يام ولتي نيك هدي ولتي نيكنا على بترام ولتي نيونكم مسو نيسكي مسو ساجي كي ساجي مسو باكي با مسو وكولا بين كوتمل مين بكو كنولو دول بي ياي مينو دانديني دول بي يول من داي wal minnu yalon ko ale dandinye ale hakilo jibe jamba ni binale yango fala yela o sa kotumba min sambana fo o sa kotongo soga halalo kono ba wala fo alimamo le futu o sidi o sa kotongo ba nin afaye ba fo wala kakeba
ni sobe wala nyama nyonko mo be wala nyama babe wala nyama si seni be wala nyama fo nka jela ko wolu ibe futuri ne ba e futu wala sidi tema ba da fengol manke fenti min yalon ko mukallafi ale kilibilo ko nyanda sallale shum nyanda limani ala hani ale adama dingol ta aya bunya ayo bunya dial min salakan do mandi walam jinoti wo fanan ayo bunya dial nyin kame sati ala batu bar beyangol wolna tar pour adama dingo yastafidu minha asafa wana fa wo beyangol la kola woto beyangol nata kake khadima do kulalati lil insan adama dingo na fi samante yale be kan nata kake adama dingo le do kulati woto niya tara wo beyangol minni alon kon keke ala baturan woluti ngege qarabin wal qurban woluti mbukam fawni nin ka fawni dum futula be la ko to fututi yeba minan na sulolu min be wulo kono wolon se nyinja kitabu tiya sabako waye geno leke han fay ko ya sulolu ya kurlabum ye geno leke sulolu ya kurlabum ni ko nyi ko ha nyim to nyale mina daliloti dalila tebul foka fo bawa be kitabo min to iko waye mi wo min sababe mu to ite nyabe faniyale ka ko wo mu to nyale faniya ni nya ya je tulo ya moy yemin moy faniyalo mu amanke to nyati yemin je faniyalo mu amanke to nyati bi gaddi nazar mi ya foyo wala ya moy da mo man fek bar yemin moy yemin je faniyalo amanke to nyati waya tinna nakashakur ngayi tandi adama diwo adama din hurriya be bulle furriya be bulle yedan kenya fenni nyanta dan kenya la min adu adama dingol fanam be kala insanu habi adama din hakilin tawti toleti min yalon ko ateko min ba kun kono woda malum to nyati nko woto haniya tara duniya bele la ta nyoka iko bawo hadiso ko kila bagita jahannama woto kila bagita jahannama le nte ko hani nin iko afabita jahannama le nte ko hani katu niyengi ninka mina munna daliloti nko ala ko ate kila riya mo ki yang ate mo yang kan katila aman kila kika anim fulan jaw nin ay kila fa yang kan kati katu afata fulan ka fiya kono ama fa fulan ka fiya kono ama fa da fulan ka fiya kono woto anyanta kila fanan konti bolale mun ya tinna aman alabatu